Si tu ronfles comme un tracteur, écoute bien ce qui suit. Le ronflement, c'est le bruit que tu fais quand l'air a du mal à passer dans ton nez et ta gorge pendant que tu dors. Et qui sont les grands responsables? Des muscles de la gorge trop détendus, un nez bouché et même ta position de sommeil. Tu veux mettre fin à ce concert nocturne? D'abord, essaie de dormir sur le côté. La gravité, c'est ton amie, elle va t'aider à garder tes voies respiratoires ouvertes. Ensuite, dégage ses narines, respire à plein poumon. Et troisièmement, si tu as quelques kilos en trop, essaie d'en perdre un peu. Moins de pression sur tes voies respiratoires peut faire une énorme différence. Tu as d'autres astuces pour arrêter de ronfler? Partage-les dans les commentaires. Et n'oublie pas de t'abonner pour plus de conseils anti-ronflement. Allez, on se retrouve dans la prochaine vidéo pour découvrir les meilleures positions de sommeil pour une bonne nuit de repos. Fais de beaux rêves, tout le monde.